Үтүө күнүнэн күндү барыс биэриини көрөөччүлэр. Бүгүн биһиги Бурсаптар дьиэ кэргэҥҥэ ыалдьыттыыбыт. Кинилэр Уус Алдан улууһун Бороҕон сэлиэнньэтигэр олороллор. Ол курдук дьиэ кэргэн хотунун Варвара Николаевна Бурсованы күндү көрөөччүлэрбэр билиһиннэрэбин. Кини Мүрү манныгы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар английскай тыл учууталынан үлэлиир. Үлэлээбитин хас сыл буолла, уонна сыыйаттан бэйэбитин билиһиннэриигэ киириэххэ, хантан, хас сыллаахха, ханна төрөөбүккүнүй? Үтүө күнүнэн мин Варвара Бурцева. Мүрү маҥнайгы нүмердээх орто оскуолатыгар 2016 сыллаахтан үлэлиибин. А так бэйэм үлэбин 2000 сыллаахха бу усулдан хаҕалаабытым. Бастакы кэлээһиним тиитарык этэ. Ананан кэлбитим. Билбэт сирбэр, билбэт улууспар бэйэм көһөн тиийэн үлэлиирдии тиийэн кэлбитим. Бэйэм буоллаҕына Горнайбын. Горнайга олоробут, дьоно манна олороллор. Аналгын тиитарыга бараһытын көрүстаанньа. Оннук. Онтон олоҕум суоланнык салаллан, тиитарыга кэлэммин кэргэн тахсан, оҕолонон, били маннык оҕолоно оҕолордонон маннык олоробут. Чакка соҕолооххутуй. Үс оҕолоохпут. Улахан уол 15-тээх, отору 16-тын туолар, тохсус кылааска үөрэнэр. Кыыс алтыс кылааска үөрэнэр. Онно кыра уол алта саастаах уһуйааҥҥа иитиллэр. Онтон холобура оҕолорум бу кэһэр эдакка эмиэ бастыҥ оскуолаҕа үөрэнэллэр олуо да? Бары бастыҥ оскуолаҕа үөрэнэллэр. Бэйэм онно үлэлиибин. Кыра уолуттан эһиил онтон эһиил оскуолаҕа киирэригэр тон эмиэ баҕар ол дикки. Бастыҥ оскуолаҕа үөрэтэргэ Онтон холобура бэйэҥ омук тылын учуутала буоллаххына үөрэххин ханна хаһан хас сылларга баһылаабыккын кэпсиэн Икки тыһын оскуоланы бол 2-4 сыллаах бүтэрбитим сөп. Покровскайга бүтэрбитим, онно мен тохсус кылаастан үөрэммитим. Оннук иккис нүмердээх оскуолаҕа үөрэммитим. Оскуоланы 4 сыллаах бүтэрэн бараммын бастаан кэтэхтэн эрэ киирэн хаалбытым. Отоннук түбэһэн хаалбыта финансово-экономическай институтка финансы-кредит диэҥҥэ. Онтон аныгы сылыгар олох бэйэм дьанаһан тураммын бу финансыга английскай тыл наада диэммин эдьиийим этиитинэн онно дэлби дьарыктанан 2005 сыллаахха ЕПК-2 үөрэнэ киирбитим туттарсан педколледжка учуутал идэтигэр ол курдук 2000 сыллаахха бүтэрбитим тэҥинэн ол фейбер үөрэммитим уонна бу 2000 сыллаахха омук тылын учуутала диэн ананан манна кэлбитим. Оччоҕо холобура ЯПК-ҕа очно үөрэнэҕин дии? Очно үөрэммитим. Тэйиинэ була кэрэх. Икки дэлээх. Икки бүтэрбитим. 2010 сыллаахха бүтэрбитим декреттанан хайаан ровно метеңинен болан хаалбыттара. Бастаан финансовар дипломун ылбыт, бастаан туохпар ылбыт эбит. ЯПК алаан дии. Исфирга. Дальше Бресовуга. Үрдэтиммиппит. Онно бүтэрбитим. Онтон саас фейбар дипломун ылбытым. Ото чабу холобура иһин биир аҥардас хамнаскары билигин киһи аатаан олорбот үйэтэ кэллэҕэ дии билигин чэ эбии дохуот игин киллэринэр сыал хаһааҥҥыттан киирбитэй туохтан саҕалаабыккын Мин буолла 2019 сылга үһүс оҕобун күүтэр буолан оҕолонон манна оруобуна дьиэ туттан киирбиппит быһаҥа дьиэбитигэр барыта хайдары маннык саас сааһынан буолан хаалбыта онтон оҕом били оҕобун көрөр кэммэр утуйар бириэмэтигэр бэйэбэр манна тута үлэлииргэ дьарыктанарга диэн хайдары бэйэбэр аны санаа киирбитэ тыас тыаһа ууһа уох ыллыҥ да оҥорор утуйдаҕына үлэлиир гына бу вышивканы сэҥээрэ көрбүтүм сөп бутураллар да холобурдар куйаар ситимигэр куйаар ситимигэр хөбүлүү көрбүтүм уонна бэйэм аны иискэйин сыһыаннаах буоламмын адыршыбатып ылсыбытым дьинник дьарыктаммытым бастаан биир сыллаах хааҕыламмыта бу бу иискэ киирэн бараҥҥа холобура иһин биир оҕолору иҥин үөрэппитим олодьо чусал киһи быһыытына Туйга холобура хаамыы улахан үлэн арааһа бу туох этабытта республика 100 сылын көрсө 100 лидера оҕобукку паһаата да Сүрбэ салайааччы. Сүрбэ салайааччыт. Декрет кэнниттэн икки сыл оҕобор олорбутум, ол көтө үлэлии таххыбытым, кылаастаатым, бэһис кылааска ылбыт оҕолорбун ахсыс кылааска ылбытым. Онно Сухова Мичийэ диэн кыспынан, үөрэнээччибинэн маннык быысабайга үлэлиэххэ ду диэммин. Ити киллэрбитим. Оруобуна 100 сыл теманы талбыппыт. Спартакиада да буолуохтаата били Бороҕоҥҥо дии. Онно баҕар тугар оҥоруохха дуу диэн эбэтэр Саха СССР тэриллибитэ 100 сылыгар маннык темаҕа талабытту диэҥҥэ. Онно все-таки ол 100 сыллаах СССР Саха СССР төрүттэниитигэр бырайыак көрбүппүт. Онно буоллаҕына бу 100 сыл иһигэр Саха сиригэр 25 салайааччы баар эбиттин үөрэтэн билбиппит. Онтон буолла мин ону хайдары чубатык тиийиэххэ наада биттен портреттары булбуппут. Онно дьол портреттары бастаан маны контурнай туохха түһэрбиппит хартыынаҕа фотошобунан. Онтон буолла таҥаска түһэрэн, кыыспар хадаанньалаан, кыһын буолла бэйэтэ маннык иискэмэ дьоҕурдаах технология уруогар оннук дьарыктана үөрэммит. Сөп, оннук кини туоҕун дьоҕурун таба көрөн, оннук быысабайдааппыт. 25 салайааччыны Ойуунскайтан хаалаан Айсен Сергеевич Николаевка тиийэ маннык үчүгэтик быысабайдааппыт. Ол үлэбитинэн атын элбэх быыстапкаларга, тохторго, күрэхтэргэ. Бу быысапка уопсанан төһө уустуй холобура? Мээнэ киһи ылла да ылсыбатам буолуо. Да, оннук. Мээнэ киһи кэлэн ылла даҕаны оҥорбот. Манна уопсайынан киһи бэйэтин билбэнник баҕа санаата уонна олох тулуурдааҕа көстөр, дьулуурдааҕа бытаан үлэ. Ну, бу киһини буолла бу процеһынрык манна умсугутар. Бүтэһигэр туох уруһуй буолан тахсыай диэн хаттара үчүгэй баҕайы ыннык кэтэһэҕэ. Кэтэһэҕэ. Онон бүтэһигэ таҕыстаҕына бу наһаа үчүгэй буолар. Табыллыбатах иинчээннэр бааллара буолуо Табыллыбатах туохтар бааллар. Хороҕор манна хаалан хаалбыт туохтар бааллар, үлэлэр бааллар. Холобур оннук иэйии билибин киирэр, киирбэт сөп. Хороҕор оннук буолар. Хороҕор буолуо оннук түргэнник оҥороҕун. Хороҕор тыманы сыстаххына сииккин төттөрү көтүрэнген оҥороҕун диэн курдук. Уонна өҥүн дьүөрэлиэххэ наада. Оннук. Сөп. Оттон дьэ бу бэйэ дьарыктаах буолуу статуһун хаһан ылыммыттарый? Ну туох төрүт буолбутай? Мин маннык быысабайдыырбын, онно бити үөрэнээччибин, үлэлэппиппин дьоннор көрөннөр, эргээннэр мой бизнес салайааччыта миэхэ тахса сылдьыбыта бу Усалданнааҕы. Кини миэхэ бу маннык выставка ярмарка буолар диэбитэ, республиканскай, онно кыттыаххын сөптө диэн. Ону буоллаҕына кытын баһаалыста диэбитин хайдар ылыммытым. Онно хайдара маннык туохха эбии проекка маннык ылсар санаа баар этэ. Биир ый иһигэр ону атыылыахха наада этэ. Туохха ярмаркаҕа выставкаҕа. Ону продукциям буолла миэхэ бэлэм маннык панноларым бааллар этэ муспут. Уонна биир баҕа санаам бу үлэлэрбэр бастаан маннык туох пяльцыга оҥоробун сөп. Ону үчүгдүк кыраһыабайдык көһүннүм диэн бу рамкалары оҥоруохха баар диэн өйбөр сылдьыбыта. Бу рамка оҥороору специально Үөрэбити. Ата маннык куйаар сибитиминэн көрөн, маннык оҥоруллар эбит диэн көрөн баран, маннык оборудование наада эбит диэн фрезерный туолбут. Станок тип. Маннык станок курдук ручной фрезер. Оны кэргэммэр хадаанньалаабытым. Маннык наада диэн. Хата ону чубатык ылсан. Ата эппиппин барытын чубата оҥорон иһэр. Өйүүр был. Уонна биир иһигэр набордары оҥорсубуппут. Оҕолорум бары көмөлөһөн. Дьиэ кэргэн бүттүүдэ дьиэ курдукта. Маамаларын, ийэлэрин проегар дьиэ кэргэн барыта үлэлиир. Маннык бу шкурката ген барыта оҕолор краската. Краската. Онтон барытын холбоон таһааран маннык дьэ набор оҥорон онно атыылаан хайаабытым онно бэйэ маннык туоҕун занятай самозанятай буолбутум онтон ыла дьарыктанабын. Дьэ билигин учуона холобура бу панноҕуттан тэйбитим буолуо дии. Билигин холобура туох проекка ылсан үлэлэһэ дьаҕы оннуттан үлэлиир муннуктааҕым буолуо дии бэйэҕэ туһунан манна бу улахан гостиныйга олорон эрэ үлэлээбэтим буолуо Бастаан айар киһи үлэлиир муннуктааҕа буолуо Оттон дьиэбитигэр бастаан били дьиэм ханнык сөбүлээбит сирбинэн диэбит курдук миэстэ баарынан онно олороммун үлэлиир этим. Онтон буоллаҕына кэлин оннук хайдах да табыллыа суох, били киһи ылла даҕаны үлэлииригэр условия суох буолан хаалар үлэһин туспа туох муннук наада диэн муннук оҥостубутум, онно үлэлиибин. Бэйэм визиткабын, образ печатный продукцияларбын бэйэм оҥорорбор диэн принтер ылбытым. Вот принтер ыламмын эбии ол принтербин үлэлэтэн хаартыска бэчээттиир буолбутум. Образ маннык хартыынкалары, постердары игин оҥоробун. Ол курдук бу бэйэм оҥорбут постердарым тураллар. Дьиэ кэргэн диэн. Бастаан бу дьон хакааһа этэ. Маны дьиэ кэргэн туһунан оҥоруоххутту диэбиттэригэр ханыылыы мин дьиэм, мин дьиэ кэргэним диэн маннык хартыынкалары оҥорон маннык эмиэ атыылыыр буолбут. Үчүгэй ис хоһоонноох тыллардаах быһылахта. Дьиэ кэргэни бөҕөргөтөр тыллардаах. Даже үлэлиир муннукпутун көрөөччүлэргэ көрдөрүөххэ. Ханна баарый? Манна биир хоспутун анаан оҥостон бу курдук һээкилдэрбин барытын туруоран барытын максимально һээкилдэрбин барытын билин батарар уонна хомуйбат иин гына туруорталыы сатаабытым. Бу бастакы принтердэрим тураллар. Бэчээккэ көстүм диэбитим дии. Бу бэчээккэ көһөрдөр буоллаҕына бастаан үлэлибэр маннык черно-белый принтер ылбытым. Ол үлэбэр манна кэлэрбэр. Онтон буоллаҕына бэйэм продукцияларбын бэчээттирбэр А4 принтердаахпын. Уонна бу хаҥа дьыл иннинэ улахан А3 форматтаах эмиэ цветной принтер ылыммыт. Бу курдук бэйэм баҕабынан баҕам дууһам баҕарар оны олох тутатына оҥорохсоору иэйи кирдэҕинэ ылсаары онно курдук бэчээттээн эйигин бу дьоннор хантан билэннэр холобура бу үлэһэллэр реклама индиу курдук бэйэм буоллаҕына туох куйаар ситимэригин таһаарабын үксүн буоллаҕына бу олохтоохтор хайыыллар буоллаҕа дии билэр дьоннорум бороҕон олохтоохторо бээлэрэ тахса коллегалар иһин туохха статуска иһин таһаарабын ону көрөннөр дьоннор интэриэһиргэ маннык услугалаах эбиттин таххаллар связка таххаллар Чөртө бу наһаа үчүгэй туора бу панно тура быһалаахти бу хаһааҥҥыттан бу манныктары оҥоро саҕалаабыккыный манныттан республика бүтүнүүгэ тарҕанна быһалаахпытта бу буоллаҕына бу саас муус устар диэки ылсыбытым олох үлэлээбит оҥорбутум ол инниттэн өйбөр баар этэ эмэ били интернеккэ көрөбүн хайдах маннык уопсайынан таҥаска түһэрэр технологияны үөрэтэрбин олус сөбүлүүбүн бастаан атыннык түһэрэр этим ол буолла туоҕум хаачыстыбата оччото суох этэ дэлби үөрэтэн ханьыйан баран бу маннык оҥороллор эбит диэн баран холонон көрбүт. Бэйэ буола туоҕум оборудованием суох. Хакаста бэйэм макетын оҥоробун. Арба декретка олороммун туохха үөрэммит графический дизайн диэн. Центр занятости через. Өссө кыракый идея кудукта. Онно болла чөбө олох чөбөт үөрэппиттэрэ онлайн икки ый. Онно туох баар бу логотиптары уопсайынан маннык графически компьютерга үлэлииргэ үөрэнэммин онтукабын маннык туттабын. Компьютери миэхэ тыккалаата буолуонда дии. Бу маннык оттон бу бэйэм туохтарын тылын иин ис хоһоонун дизайнын айан баран куоракка бэчээккэ ыытар этим. Уонна кэллэҕинэ манна бэйэм бу материалбын тигэн, хайаан таҥаска түһэрэн оҕолор осторун Бу төһө халыҥ туохтааҕый? Бу буоллаҕына хлопок диэн материал. Хлопок. Это экологический. Хлопок буллаана. Экологический туох үчүгэй туох да буортута суох уонна таҥаска туох түһэригэр иһин үчүгэйдик түһэр. Уонна сурук бичик түһэргэ. Уонна дьиэс барааныгар иһин хөп түбэһэр өҥнөөх иһин диэн. Табар баран бу хаатыскалар игин таһааран саҕалаатыбыт диэтибитте. Уонна бу маннык проекттарга ылсан араҕыйын тоҥо да инники өссө туох планнар бааллар. Холобура, бэйэм баҕа санаалар инники курдук. Хайдах быһыылаах үлэлиир санаалаах. Икки тыһыынча сыл бүтүүтэ бэйэм оттон олох ыраһанаам этэ. Бэйэм маннык оборудование ылынаммын салгыы маннык бэчээт таҥаска бэчээти сайыннарарга ылсабын ылсыам диэммин олох баҕарар этим уонна тугунан түһэриэхпин сөбүн үчүгдүк үөрэтэн хайаан уонна соцконтракка бара сылдьыбыт атын туохтарга социальныйдарга бара сылдьыбытым уруккаттан да сылдьааччыбын ону дохуоппутар маннык киирсээччи да онтон кэлин буоллаҕына элбэх оҕолоохторго диэн приоритет буолбут эбит онон хайдах эмискэ баайы сыл бүтүүтэ одобрение табыллан хаалбыта. Бэйэм да билбэтэҕим. Аҕыйах күн иһигэр проектын дьудманнык сааһыланааммын тиэмин көмүскээн биэрэбит диэбиттэрэ. Уонна дьэ олох ылсан тураммын онно же тута оборудование заказтаан кэлбитэ. Уонна дьэ бу күскэ ылсыахтаахпын. Холобура буоллаҕына бу маннык суруктарын түһэриэххэ сөп. Мүрү алаас таҥастарга гин. Бу бэйэм оҥорбут туоҕум алааспыт. Остуол ньуура. Онно бу оҕолор маннык плакаттарыгар харысхаллаах эмиэ заказтааччылар. Манна заказынан киирэр индивидуальныйдары ылсабын. Бу бэйэм оҥорбут харысхалым. Оннуттан маннык таҥаска түһэрэр любой туоҕа барыта. Онтон холобура туохтар баалла дии били сахалыы маннык оһордаах ырбаахылаар деген дии курдук. Тугу баҕар түһэриэхпин сөп буолар. Түргэн метод дьиҥэ буолла маннык таҥаска түһэрэр араас методтары хайаабытым. Холобура шелкография диэн эмиэ үөрэтэ сылдьыбытым. Красканна маннык түһэрэр. Онтукан буолла манна дьиҥэ бу сылдьар. Маннык холобура бу шелк таҥас, онно краска уураллар. Онно дьиҥэ бастаан түһэрэллэр деген сөп. Бэчээттээн бараннар. Бу устук хоос буолар. Устук, красканы ууран баран маннык аллараатыгар таҥаскын уураҕын маннык сотоҕун. Оччоҕуна кини хаалар, онтон кууруллар, куурдарыллар. Холобура була бу туохпар турар, фартукпар түһэрбитим. Нейровышивки диэн. Манна буллаҕына били түһэрдиҥ даҕаны онно тута үчүгэйдик хатаныан наада буолар. Онтон Судургу буолуо дии принтеринэн Бу судургу буолар. Онтон буоллаҕына маннык технологияны эмиэ үөрэтэ сылдьыбытым сөп. Боростуойдук били Бу наклейка курдук да. Наклейка курдук буолар сөп. Только кини маннык фонугар пленкалаах буолан хаалар. Онтуга тоһоччу тоһуох. Онно элбэхтик хуолундаҕына хохтонон Аха, бу буолла качествота боростуой. Ну, бастакы сырыыга диэн маннык табыллын диэн бу оҕолорум кытта шөбө экоферма диэн ярмаркаҕа проекттаахпыт эмиэ барыс киллэрбит. Кылааспытыгар элбэх барыс киллэрбиппит. 35 тыһыынчаҕа дылы. Маны буоллаҕына үчүгэй баатылар оскуола ярмаркатыгар. Маны буола үс сыллаах проект сөп. Тоҕус кылаас, ону 11 кылааска Сүбэт үлэлэспиппит. Туох баар продукциятын барытын фирменнай этикеткалаан, олор фартуктара, суоппутуттан астарбытыгар тиийэ барыта үчүгэй упаковкаланан барыта маннык дьиҥ маннык ярмарка мааһын курдук этибит. Оннук атыылаан. Бу маннык метод, онтон кэлин буолла бу ДТФ печатька көспүтүм. Акастаан, билигин буолла бэйэм уже оҥорор буолуом. Процеһым түргэтиэ, холобура буолла бу халандаар аҕалыы халандар. Бу манныктарга билигин Заказ ылан саҕалыгын дьэ. Заказ ылан саҕалыгын. Туох баар таҥаска түһэрэр буолуо. Маннык билигин түһэрэн көрдөрүөм. Онто приоритете холобура хайдах таҥаска түһэр ордук буолуой? Хайдах баар таҥасту? Отон материала. Материала буоллаҕына үксүгэр любой хэп маннык ворсовойга ари туохтук түһэр. Ворс кэҥҥэ били үөһээ түүтүгэр түһэр буоллаҕа дии. Онно үчүгэйдик таҥаска иҥпэт. Холобура оннук, маннык бу футболкаларга үчүгэйдик түһэр. Хаппырыыһа суох. Бейсболкаларга ген. Хлопок курдук материал. Стрейчевайга да түһүөн сөп. Холобура. Маннык заказтар киирээччилэр. Онон оҕолор били этикеткаларыгар таҥастары дьыссаат оҕолоро маннык этикеткаларыгар бу оҕо таҥаһа диэн. Онно Уонна бу Билигин маны түһэрэн көрүөхпүт. Маны түһэрэр бэр буоллаҕына бастаан бу термопресстэн бастаан маны кыракы термопресс ыламмын дьарыктаммытым. Бу маннык термопреһынан хастаҕаны маннык халандаардары оҥорбутум, хастаҕаны маннык плакаттары оҥорбутум. Киһи ылайыаҕа дылы биирдии биирдии. Аны иккитэ маннык закрепляйдыгын. Оннукунан ярмаркаларга кыттаммын элбэҕи да атыылаабытым. Ол да буоллар. Оҕолорум дьиэ кэргэним бары олох көмөлөһөн. Ийэ толкуйа олоххо киирэхтээх. Билин буоллааны онтон бу улахан пресс ылыммытым сайын түргэнник түһэрэр гына. Онно сөбүлээн өссө улахан преһим кэлиэхтээх, кини был автомат. Маннык поворотный болар. То есть социальный контрагынан кэллэҕэ Социальный контрагынан. Ото бу ойуугун игин хантала? Бу ойуун буолла интернеттен булабын. Онтон специально БПНГ формат игин хайыбын көрдүүбүн. Булабын. Онто хуох буоллаҕына бэйэм маннык вырезайда оҥоробун сөп. Олобура буоллаҕына түһэрэн көрүөххэ. Тохсунньуттан аҕалыах. Гыннахха любой дьиҥ манна принт бассыан сөп. Ууран бараммын бүтүгэр тутабын. Температурата буола 284-кэ бу турар. Уонна 10-15 секунда тутаҕын. Аһары туоҕа температурата улахан буоллаҕына буоруһуй ууллан хаалыан сөп. Бириэмэтэ уһун буоллаҕына эмиэ туох эмиэ ууллуон сөп. Ол маннык оптимальный туоҕу. Ол итии. Итиилиир лахха туоҕуҥ уруһуйуҥ пленкатыгар төттөрү сыстан кэлэр. Кырдык кэтэһэ Кэтэһэ түһэн баран. Хас холобура кэтэһилэр түһэрэн сойуоҕар Сойуоҕар диэри. Сойон Примерно хөп буолла. Бу чөбөт кэлэр. Түстэ. Бу буоллаҕына арыйы туох холобур маннык тыытан көрөххүнэ. Ото бу маннык түһэн баран чо холобура үйэлээх хоос буолар. Бу манна холоотоххо. Аха, бу буолла боростуой пленочный уонна чэпчэки буоллаҕа дии. Бу буолла маннык таҥас, маннык приннаах таҥас биэһун стирканы иин тулуйар диэн. Инник өссө иккистээн тутаанда Бу иккистээн закрепляйдыыбын. Бөҕөргөтөн биэрэ. Бөҕөргөтөн биэрэбин. Холобура маннык таҥас, маннык принтаах таҥас биэһунна биэһунтан элбэхтэйин диэби курдук чоччута сууйар тулуһар. Бу маннык тахсан кэлэр. Маннык киэргэтиэххэ сөп. Сөп. Кыраһыабай баа буоллар ураты манна араас дизайннаан дьон баҕарарынан эмиэ заказка ылан оҥоруохха сөп буолар. Онон бу туох технологияны олус сөбүлээн биһирээти. Биһириибин уонна биһирээтим уонна олох билим буоллаҕыныттан бэйэм ханаам баҕа санаам диэн туох эмит ураты бэйэ туохтаах толкуйунан оҥоһуллубут холобура фирменнай эбэтэр бренд локальный бренд иин диэби курдук холобура улуус улуус киэнэ улуус киэнэ баҕарабын хайдара онно котон ылсыам дианыыбын билигин оборудованием баар буоллаҕын баҕардым даҕаны туохпун баҕардым бэчээттээн таһаарабын буоллаҕа дии куоракка заказтаан игин кэтэспэккэ Оннук. Онно бу куоракка атыылыыбын. Куоракка манна бэйэм бу туохтарын иһин упаковкатын заказтаан ылабын сөп. Куоракка заказтыыбын. Уонна под мой размер уонна бу туох холобура запечатанна сылдьар бу куоракка туттарбытым. Оҕо маҕаһыыныгар атыыга бу сайын биэрбитим. Маҕаһыыннар сүбэтик встреча бараннар ылабыт диэбиттэрэ. Онно табааргын аҕалаар диэннэр онно үлэлэһэн номнуо хастаҕаны дьиэ кэргэн атыыластылар. Сүбэтик суруйаллар, ыйыталлар. Маннык плакаттары оҥороҕут дуу, закааһынан эбэтэр хантан атыылаһыахха сөбүй, тута миэхэ бу наада диэннэр суруйан кэлэллэр. Сөп. Маннык бу плакаппын оҥорорбор туоҕун эмиэ бэйэм оҥоробун. Наклейкатын Наклейкатын Уоллаҕына графический дизайн үөрэммитим туһалыыр аҕай. Уонна Ата бэйэм брендовый маннык бэлиэлээххин дуу? Пока бэлиэм буоллаҕына бу Варвара Бутс диэн. Онно шарах. Аха, уонна бу штампалардаах. Бу штампаларбын эмиэ түһэрэбин. Холобура маннык бу куоракка заказтан оҥотторбутум. Пока билигин бу бэйэм ааппынан сылдьабын. Куйаар ситимигэр маннык ааттаахпын улин итинник аатынан пока сылдьабын. Онно тобу иһигэр маннык курдук буолар. Үчүгэй маннык таххан кэлэр. Хаҥар Ылаллар аҕай. Ылаллар, интириэһиргээн ылаллар. Не үтүктээтэххин игин тохтолбапс. Аха, бу кэнниттэн үтүктэнилэр. Главное бу уруһуйун таарыйбак. Сөп. Уоннаттан туохха хаҥа дьылга оҕобор иһин де маннык саҥа дьыл кэтэһэр туох баар бытта ди. Үчүгэй баҕай үгэс. Биир күн хаалла, икки күн хаалла ди. Оннукка аҕа туох оҥорбут. Канибай эмиэ туох адвент календарь оҕо маннык туохтарын кэтэһэр күнүн ааҕар кармашиктардаах халандаары оҥорбут. Оннуттан бу плакаттары маҕаһыыннар бэйэлэрэ эмиэ үчүгэйдик устан таһаараллар. Эттим бары канта бу ылсыбытын ыпсарылда турбуду, толкуйдаабытын тобуллан истей, туонаһанаабытын хатанан истен диэн том бэйэм баҕаһанаабын тиэрдэбин. Тонтон көрөөччүлэргэ тугу тиэрдиэҥ этэй, холобура маннык эн курдук дьарыктаах буолуон баҕалаах дьоҥҥо. Айал махтал. Этииҥ уонна бу барыс биэриигэ уһуллаҕын дуо диэн этииҥ иһин бэйэм олус астынным. Астынабын маннык дьарыгырарбын уонна дьонуҥа этиэм этэ бэйэҕит дьарыккытын булуҥ. Холобура бу туох эбии дьарык буоллаҕа дии. Основной үлэлээхпин уонна бэйэм дууһам сытар үлэтэ маннык кэлэммин дьиэбэр дьарыктанабын. Онон төһө кыалларынан бэйэҕитин маннык үөрэтэҥҥит, онтукаҕытын сайыннараҥҥыт, кэлин барыска да киллэрэҥҥит дьарыктаныҥ диэн диэн этиэхпин баҕарабын. Оннуттан туох баар үчүгэйи, анаабыккыт эмиэ сатанан истин, толкуйдаабыккыт тобуллан истин, туох баар үчүгэй. Күндү көрөөччүлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри.